ninia sentimentu sira perasaan ladún di'ak, la balansu, artinya la hanesan entre sira ne'ebé mak iha jadi, ou sira ne'ebé mak iha área seidauk balansu ninia, ninia oportunidade ba estuda, i estudante mós ladún partisipa ho di'ak, maksudnya ladún. Ba, i programa edukasaun seidauk tuir nesesidade kampu de traballu. Ba ida-ne'e ita atu haree dehan programa edukasaun seidauk tuir nesesidade kampu de traballu. Agora daudaun, ita haree ba Timor agora daudaun, Timor komesa iha ona mudansa uitoan, haree ba programa edukasaun ninian. Tanba iha tempu uluk ita ladún tau kestaun ba iha eskola tékniku vokasionál. Artinya prepara antes estudante iha nivel de sekundáriu. Ou sira halai liu ba sekundáriu jerál. Mas agora di'ak uitoan. Mas buat ida kampu de traballu, ita, baze ita Timor, ita-nian, ita haree liu ba jerál liu. Maksudnya, hanesan preparasaun ba ne'e, la'ós tékniku ladún di'ak, ladún prepara di'ak liu ba ne'e. Ne'e mak iha ne'ebá dehan iha ida aspetu ida mak ita haree programa edukasaun seidauk tuir nesesidade kampu de traballu. I tuir fali mai kontrolu edukasaun seidauk efisiente. Artinya, nivel sentrál, nivel ministeriál, seidauk iha programa, programa iha, mas ninia implementasaun, kontrolu regulár ne'e mak seidauk merata, ou seidauk di'ak, halo balanseamentu ne'e mak di'ak, to'o iha nivel baze. Artinya, iha kontrolu ne'ebé mak di'ak, iha ne'ebé mak sira jangkau to'o lalais, maksudnya iha sidade, mas ita atu haree katak edukasaun ida ne'ebé mak atu prepara di'ak, ita tenke haree ensinu báziku, ita tenke tau prioridade tanba husi fundasaun ne'ebé mak forte, ita tenke ne'e prepara ema iha futuru ne'e di'ak. Tanba preparasaun dini ne'e ba iha, liuliu ba iha báziku. Ne'ebé kontrolu ba iha parte inspesaun ninian mak ladún di'ak iha kontrolu ba ita haree iha inspesaun ninian. Ba iha, depois iha pontu 4, menores sira seidauk profisionál. Tantu iha ne'e em jerál, tantu ita mós edukasaun, ita haree em jerál, la'ós ita seidauk halo peskiza ida ne'ebé maka klaru, kle'an, maibé em jerál ita haree observa em jerál, ita haree dehan ita-nia manorin, edukasaun, ema sai manorin ne'e seidauk, ita atu hatuur an, hatene katak profisionál ne'e seidauk. Tanba dala balu iha preparasaun, profesór, ita nu'udar profesór, balun ke la iha preparasaun di'ak. Tantu husi ninia preparasaun matéria, tantu dixiplina, tantu iha prosesu narsani nian hanesan manuál, balu iha, mas seidauk iha preparasaun hanesan planu de aula, sílabus, ou buat seluk tan ladún narsani di'ak. Mas ida-ne'e, ha'u la'ós kestaun ha'u halo peskiza, ha'u atu kondena sé, tantu kondena sé, ita haree em jerál, observa, ita haree dala balun de'it, la'ós ita atu ko'alia dehan baze númeru ruma lae. Dala balu observa jerál, manorin sira seidauk profisionál halo di'ak. Tantu iha parte edukasaun iha organiza sala de aula, tantu iha étika profisionál nian hanesan, iha tantu morál, buat hotu nivel sosiál, depois ita atu haree tuir. Orsamentu ba edukasaun limitadu. Tantu ita haree ba dehan orsamentu ba edukasaun limitadu, tantu ita haree liu ba iha ida mak fatór ida determinante atu profesór ida ou manorin ida atu fó nia dedikasaun tomak, ida fatór ida mós ninia vensimentu. Tantu vensimentu ladún di'ak. I ba ema haree ba dehan limitasaun ba edukasaun tanba iha infraestrutura, ita haree iha ne'e, ita haree buat ne'e jerál. Mas ita atu haree, atu haree dehan profesór maka, deskulpa. Ah, hemu bee lai, hemu bee. Ai, pai, deskulpa, pai. Iya, ka lae. Oke, ita aguarda uitoan, hein nia, hemu bee lai. Ai. Deskulpa, deskulpa. Pai, deskulpa. Garganta katar, deskulpa. Ok, kontinua, kontinua. Deskulpa. Ok. Deskulpa, ita kontinua fali, pai. Ha'u ohin to'o iha orsamentu ba edukasaun limitadu. Tantu ha'u la haree buat ida, iha haree liu ba orsamentu edukasaun, ita haree konseitu ministeriál, no? Mas ha'u buat ida orsamentu ne'e, nia alokasaun iha ne'ebá ne'e nivel ministru sira-nian, narsate nian. Mas ha'u atu haree liu iha ida-ne'e pontu ida, alokasaun vensimentu ba profesór. Ida-ne'e mós iha, se karik iha planu orsamentu, la haree limitadu ona, tantu profesór sira-ninia vensimentu mós ne'e. Entaun, atu haree pontu importante ida ba atu hasa'e kualidade estudante, ou kualidade edukasaun, ida-ne'e haree fatór profesór ka manorin mós te sai hanesan fatór determinante ida atu hasa'e kualidade edukasaun. Tantu ida-ne'e, bainhira vontade, bainhira fó, ita fó ninia jaminan hidup ne'ebé mak layak, nia merese, entaun nia bele iha vontade tomak, nia bele hakarak sai profesór ida ne'ebé mak di'ak liu. Ida-ne'e mós ita ko'alia ho ba ida-ne'e, ba profesór ninia vensimentu, ida mós liuhusi ida-ne'e, profesór sira di'ak atu prepara di'ak atu iha kompeténsia entre sira para atu sai di'ak. Liuliu iha avaliasaun dezempeñu. Tanba husi ida-ne'e ita bele haree. Haree orsamentu ida ne'ebé mak iha tindakan jelas ba avaliasaun dezempeñu. Husi avaliasaun dezempeñu, ita bele haree profesór ida ne'ebé mak di'ak liu. Haree tindakan lanjut husi orsamentu ba edukasaun nian. Estandarizasaun seidauk, iha pontu 6 atu estandarizasaun seidauk tuir balansu hodi hasa'e kualidade edukasaun. Estandarizasaun seidauk tuir balansu. Standar ida ne'ebé ita tau ne'e seidauk di'ak ou balansu entaun hanesan pemerataan seidauk loloos tuir standar atu hasa'e kualidade edukasaun. Dualizmu kontratu kontra edukasaun. Problema ne'ebé maka atu hanesan ho atu sa'e kualidade edukasaun. Sasukat atu to'o objetivu seidauk klaru. Sasukat ukuran ne'e, sai buat ne'ebé mak ita atu sukat, edukasaun, ita seidauk tau buat ruma ne'ebé mak ita atu atinje buat ruma, entaun iha sasukat ida ne'ebé mak ita atu haree ba, bazeia ba saida, mak ita atu hatene katak, oh, ida-ne'e ona atinje ona ita-nia objetivu ida atu hasa'e kualidade edukasaun. Tantu ita iha kritéria ou buat ruma ne'ebé mak ita atu sai sasukat ida atu atinje edukasaun. Artinya ita husi pontu ida-ne'e ita atu sa'e ba ona, oh, dehan ita atu ba ona edukasaun ida ne'ebé mak kualidade. Tanba ita haree ba pontu sira-ne'e, mak ita bele hatete katak edukasaun ne'e kualidade ona. Ne'e, seidauk iha sasukat ida, sasukat ida ne'ebé mak klaru. Motivasaun. Iha pontu 9 nian ya, motivasaun alunus. Motivasaun alunus. Iha hanoin ida alunus nian seidauk. Kapasidade manorin, artinya siénsia tantu iha. Mas buat ida ita aprende, tantu edukasaun ne'e ita tenke aprende beibeik. Tantu ita bele seidauk, iha ne'ebá ita atu sai, atu hatete kualidade ne'e, atu sai kualidade, motivasaun alunus mós tenke ser iha, kapasidade manorin mós tenke di'ak, tantu lee barak, estuda, sai hanorin, nia mak, tantu ita tenke hatene. Setidaknya ita bele halo kompleta husi buat ne'ebé mak ita la'o daudaun iha ambiente, ita la'o hela prosesu ida. Ita mós, ita tenke hatene, setidaknya ita-nia hatene ne'e tenke liu antes, ne'e? Liu ida edukadór, estudante. Motivasaun, kurríkulu seidauk kompletu. Kurríkulu seidauk kompletu ne'e ba, ne'e ba Narsan nian. Kompletu ita haree. Artinya kurríkulu seidauk kompletu, ida mós atu haree liu, atu hasa'e kualidade edukasaun ida. Fatór determinante ida mós kurríkulu. Kurríkulu ita haree iha ita seidauk, ha'u Narsan seidauk kle'an iha kurríkulu nian. Maibé ita tenke haree, ita kuandu haree kurríkulu, ita tenke bazeia halo kurríkulu, ita tenke iha komponente ida ne'ebé maka kompletu. Artinya, agora daudaun ita la'o ita-nia kurríkulu ne'ebé mak di'ak ona. Só implementasaun kurríkulu iha baze maka seidauk tuir loloos padraun ne'ebé mak iha tiha ona iha kurríkulu. Dala barak profesór, manorin balun ke la tuir loloos buat ne'ebé mak iha tiha ona kurríkulu. Kurríkulu iha, ita Timor mós iha kurríkulu ida ne'ebé mak loloos di'ak ona. Ita-nia la'o, nia hala'o ne'e mak seidauk tuir loloos. Mas ita atu hadi'a buat kurríkulu ne'e, buat ne'e tenke halo mudansa beibeik, ya, beibeik bazeia ba mudansa evolusaun ne'ebé mak ita iha, mudansa teknolojia, mudansa ne'e ita tenke akompaña. Mas ida ne'ebé mak ita iha ona, nia implementasaun di'ak ona, só nia implementasaun iha baze, tantu ita haree iha baze maka ladún di'ak. I ladún di'ak tanba nia etapa sira-ne'e mak manorin sira seidauk la'o tuir loloos. Hanesan preparasaun planu de aula, sílabu, ne'e sira-ne'e seidauk di'ak. Tantu preparasaun aula husi antes ba manorin sira ba sala de aula mak seidauk di'ak. Tantu iha kurríkulu mensiona hotu tiha ona. Sistema avaliasaun la relevánsia. Sistema avaliasaun la relevánsia. No, karik ha'u atu ko'alia, dala balu ita halo evolusaun ne'e, evolusaun ne'e mak la relevánsia. Mas loloos ne'e, maksudnya iha ne'e, iha ida-ne'e ita haree. Karik ita halo tiha prátika, ita halo prátika, ita halo avaliasaun teoria. No, ita fó de'it buat ida iha konseitu liafuan avaliasaun la relevánsia. Mungkin ita manorin balun iha teoria prátika, teoria prátika. Artinya ita kria avaliasaun ida, ita atu halo avaliasaun ida, agora konteúdu ne'e saida. Tantu nu'udar manorin ne'e atu hasa'e kualidade ne'e tenke tepat sasaran. Artinya, ita agora hanorin konteúdu ida-ne'e ninian haree ba teoria. Tantu ita la presiza halo prátika. Entaun ita haree, ita bele halo pergunta, ida-ne'e avaliasaun, ida ne'ebé mak tenke relasiona ho ida ita konteúdu. Mas kuandu ita halo hela prátika, mas ita halo avaliasaun ba teoria, se ita ko'alia, mas ita kan implementa halo prátika bele ka lae. Tantu ida-ne'e mak dala ruma ida-ne'e avaliasaun la tuir, la relevánsia, mas depende, no? Depende, ida evolusaun ne'e haree ba profesór ne'e, ema eduka, profesór ne'ebé mak halo hela avaliasaun. Tantu ema ida ne'ebé mak sai manorin ne'e, nia mak tenke determina katak avaliasaun ida-ne'e, avaliasaun ida-ne'e halo ne'e relevánsia ho nia konteúdu, ou ida ne'ebé mak nia hanorin ka lae. Ne'e kuandu avaliasaun relevánsia ne'e haree liu ba ida-ne'e. Jestaun kurrikulár no eskola seidauk di'ak. Jestaun kurrikulár ne'e depende ba ita-nia dirijente sira ne'ebé mak iha eskola ne'ebá atu hanusa. Adjuntu sira mak jere dehan kurríkulu. Mas ida-ne'e jestaun kurríkulu ne'e, ne'e ba iha nivel sira, mas ema tau hotu ona pontu saida mak ita tenke halo, nu'udar manorin ne'e ema tau hotu ona iha kurríkulu. Tantu iha programa, iha manuál ne'e, iha manuál do aluno, programa i guia do professor. Husi ida-ne'ebá ne'e ita rasik, ita hanesan manorin maka halo buat ne'e ona. Halo preparasaun hotu. Atu prepara ba sala de aula. No, eskola seidauk di'ak, tantu ne'e ba haree ba infraestrutura. Tantu iha eskola ne'e ho kondisaun merese atu estuda ou lae ne'e, tantu ita atu ko'alia ba nivel sentrál, i nivel munisípiu, nivel área rurál, tantu ida-ne'e ita hatene katak eskola barak iha Timor nia infraestrutura, ita labele hatete dehan atu kualidade ne'e seidauk. Tantu observa em geral. Tantu observa em geral seidauk tanba iha eskola barak ke ita la dehan la merese atu aprende. Mas iha pontu ida ke balu dehan. Bainhira estudante iha vontade, tantu iha ne'ebé de'it nia bele aprende. Iha ida-ne'e. Mas fila fali ba profesór ka manorin maka atu uza maneira oinsá atu tau, eduka estudante ho kondisaun ida hanesan ne'e. Tantu bazeia ba kondisaun. Ida-ne'e mak ita atu, ida-ne'e atu ita haree ba iha aspetu kualidade, atu haree ba aspetu kualidade. Aprezentasaun, prestasaun estudu alunus nian menus. Tantu prestasaun alunus, i iha kompetisaun entre estudante, tantu iha eskola ne'ebé de'it, tantu eskola iha referénsia, eskola ne'ebé maka privadu, tantu eskola ida ne'ebé maka públiku, kompetisaun entre estudante haree ba prestasaun alunus nian menus, ne'e loos. Na realidade, ne'e loos duni. Tantu iha eskola públiku, tantu eskola privadu, hanesan, tanba vontade husi estudante atu aprende husi inísiu, seidauk hatene buat ida, nia hatene vontade ne'e aumenta ne'e la iha. Ita seidauk bele halo sasukat ida, sasukat ida ne'ebé mak di'ak loos ba labarik sira tanba husi. I kuandu ita halo akompañasaun iha sala de aulas 40, 30 alunus, pode ser ke iha alunus la to'o na'in 10 ne'ebé maka iha mudansa signifikante. Tantu iha períodu ida ba períodu tuirmai. Mas balu ke la iha mudansa. Tanba ita atu haree em geral, agora daudaun ke edukasaun iha nivel baze, tantu estudante barak maka nia vontade atu aprende ne'e la iha. Ka ha'u-nia, ita-nia observa, ita siap ita atu haree, alunus ne'e ninia vontade ne'e la iha, ninia tanba husi mai ne'e eskola husi ensinu báziku, mai to'o iha sekundáriu ne'e, nia to'o loloos to'o iha sekundáriu ne'e, determinasaun ba nia dehan katak aban-bainrua nia atu bá ne'ebé ne'e, nia tenke klaru. Determinasaun ba, tanba iha ne'ebá ne'e, iha ona departamentu ne'ebé mak nia atu hili. Mas iha ensinu báziku lae, alunus ne'e bá ikut-ikutan. Não, artinya sira bá ne'e atu tuir de'it. Ha'u la hatene sira seidauk iha determinasaun. Ne'e mak prestasaun estudu estudante ita iha Timor, ita atu kompara dehan ne'e menus, menus loos. Tantu ita atu haree ne'e dehan labarik ida-ne'e, ida-ne'e de'it. Atu iha sira seluk ne'ebé piór, atu sa'e, sa'e ne'e la iha, ita ladún akompaña hotu. Ladún haree buat ida-ne'e. Artinya persaingan aprende ou hatene ne'e iha aula laran kada trimestre ne'e ita haree la signifikante. Mudansa ne'e iha, mas ke la signifikante. Signifikante. Oke, muda fali. Iha tan, sei iha tan? Sei iha. Kondisaun reál edukasaun iha Timor-Leste. Oke. Ita haree kondisaun reál edukasaun iha Timor-Leste nian, no prosesu aprendizajen la efetivu. Efetivu, mas efetivu. Tantu ita haree la'o hela, mas se balun ke la la'o. Liuliu iha agora daudaun situasaun pandemia. Pandemia daudaun agora situasaun de pandemia, agora prosesu estadu de emerjénsia, serka sanitária, prosesu aprendizajen ne'e efetivu i la'o ladún kapás. Tanba iha ami iha munisípiu, alunus ne'e barak demais, eskola públika alunus barak demais, balu eskola loron ida tama, loron ida tama, semana ida dala balu estudante eskola. Karik ita ko'alia uluk antes serka sanitária, ita ko'alia, ha'u atu ko'alia dehan prosesu aprendizajen la efetivu, antes tama ba iha serka sanitária, estadu emerjénsia, ita bele dehan la'o, la'o duni, só ke la efetivu. Artinya tanba de'it númeru estudante boot, liuliu iha eskola públiku. Númeru estudante ne'e boot, entaun ita haree dehan profesór balun ke labele organiza aula ho di'ak, labele halo aula ne'e, partisipasaun estudante ke la másimu, i estudante mós ninia aprende balu tama hela aula ne'e la iha atensaun. Tantu profesór labele organiza tanba estudante, númeru estudante ne'ebé maka barak liu iha sala ida. Ita-nia, ita ko'alia dehan prosesu aprendizajen la efetivu. Ne'e ita ko'alia dehan la efetivu. Tantu númeru de'it mós ne'e problema. Mas ba eskola privadu, atu haree dehan ne'e efetivu. Bele aselera uitoan hela 3 minutos, mana, eh? Sin, sin, doutór. Jestaun eskola menus. Jestaun eskola, haree ba lideransa sira, jestaun eskola. Não, mas em jeralmente Timor la'o di'ak, mas ladún di'ak iha situasaun pandemia. Prosesu aprendizajen sei depende liu ba inisiativa profesór. Ne'e loos duni tanba prosesu aprendizajen depende liu ba inisiativa profesór. Profesór mak sai fatór determinante aula ne'e efetivu la efetivu, aula ne'e atu di'ak la di'ak, profesór mak sai fatór determinante. Ida-ne'e mós. Kualidade profesór sei menus. Tanba referénsia biblioteka menus, materiál didátiku, estudu, buat hotu ne'ebé maka atu fasilita profesór atu sai edukadór ne'ebé mak di'ak. Timor menus ida-ne'e. Materiál didátikus. Motivasaun ba alunus nia estudu menus. minutos. Oh, lae. Oh. Ha'u la hatene. Lae, lae, doutór, ya. Deskulpa. Gangguan fali ona, lae. Ai, lae, doutór. Ha'u la hatene. Lae, oh. Lae, loke. Loke fali matéria lai. Oke. Oke. Lae. Motivasaun alunus nian estudu menus, motivasaun, sin, vontade. Hakarak. Fatór família sai fatór determinante, inan-aman ladún tau interese ba, iha balun ke ladún tau interese ba estuda. Tanba oras barak, ita iha eskola, iha oras ualu de'it, ita nu'udar manorin atu kontrola. Mas oras barak liu ho família. Iha família balu ke tau interese, mas ida rua ke lae. Ha'u la hatete númeru. Ne'e iha Timor, área rurais, piór. Kurríkulu sei todan, kurríkulu artinya seidauk, sira beban ne'e ladún merata, no? Prestasaun alunus nian la dezenvolve. Tantu alunus nian la dezenvolve an. Prestasi nian, nia ladún dezenvolve. Nia dala balu Timor, estudante, alunus Timor, balu dehan na'in satu, mas nia pengetahuan ne'e seidauk kle'an didi'ak. Tanba sira sistema hatene, mas la komprende menus. Hatene, hatene, mas komprende menus. Tanba bele dekor. Aduh. Ayo. Lae, mas lae. Ne'e di'ak, doutór. Klare, ne'e? Lae. Bele, bele haree. Ha'u atu kontinua la di'ak, doutór? Kontinua, ah? Oh, kontinua, ne'e? Lae. Atu loke tan ne'e saida ka? Sin, sin. Ne'e, ne'e? Labele haree. Lae, lae, lae. Lae, ha'u saida fali lai. Ah, lae. Oke. Di'ak ona, doutór. Polítika iha edukasaun nian. Hasa'e kualidade iha instituisaun edukasaun. Polítika di'ak ideál, atu iha polítika ideál iha edukasaun nian maka hasa'e kualidade iha instituisaun edukasaun. Dezenvolve kualidade de rekursus umanus. Dezenvolve kualidade de rekursus umanus. Liuliu ba manorin sira. Dezenvolve liuhusi bainhira sira iha formasaun ruma iha ba língua portugeza, kapasitasaun ba língua portugeza, kapasitasaun ba pedagójika nian, ba kurríkulu, karik, ba matéria, ba dixiplina, haree liu ba kapasitasaun ba dixiplina ne'ebé sira hanorin tanba siénsia ne'e iha, mas profesór Timor menus de língua, ne'e kapasitasaun língua portugeza sira menus, namanya, atu livru ne'e menus. Se kualidade manorin profesór, hasa'e ka aumenta fasilidade edukasaun. Liuliu ba fasilidade tantu iha infraestrutura nian, ou iha materiál didátikus. Terus materiál didátikus. Liuliu ba ne'e halai ba iha prosesu aprendizajen nian. Hasa'e orsamentu ba edukasaun, eleva organizasaun edukasaun profisionál, hasa'e ka eleva abilidade língua estranjeiru, ne'e mak ohin kapasitasaun ba língua portugés. Agora profesór ita tanba ita-nia kurríkulu, hotu ita-nian livru hotu-hotu, manuál hotu-hotu, orienta profesór tenke ho língua portugés. Tantu livru hotu-hotu ho língua portugés. Entaun, tenke haree liu ba iha kapasitasaun ba língua portugés ba manorin sira. Atu hasa'e espasu ba eskola sira atu hala'o ou hasa'e prosedur no kontrolu tékniku edukasaun. Haree liu ba espasu. Maksudnya, fó narsá ba dirijente eskola sira atu jere eskola tuir sira-nia tékniku sira-nian ho di'ak. Liuliu iha parte inspesaun nian atu servisu ho jestaun eskola nian, dirijente eskola nian. Di'ak, tuirmai iha dimensaun tolu, maka hodi hasa'e kualidade de aprendizajen, iha dimensaun tolu, relevánsia epistemolojia, ka kapasidade siénsia ninian, atu hatene ninian, ba matenek nian, sabedoria, pengetahuan ninian, relevánsia psikolojia, psikolojikamente presiza de atu hasa'e kualidade, psikolojia manorin, tenke ser iha para bele iha relasaun di'ak estudante, manorin estudante ho inan-aman sira. Tantu ita bele haree ida-ne'e, ida alunu sira ne'ebé mak presiza atensaun másimu, ida ne'ebé mak lae, ida ne'ebé tau, tenke ser iha. Peka, artinya peka ho situasaun, tenke iha. Relevánsia sosiál morál. Halo? Ha'u be Narsati, ha'u-nia slide lakon tiha ne'e, slide. Lakon tiha. Ah, entaun, hela, hela, hela. Janina nian mak sai. Hela, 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 hela. Oke, oke. Agora hela, ha'u sai ida fali. Ha'u hela. Hela. Hela, oh, Janina nian mak sai. Oke, hela, hela, hela. Taka lai Janina nian lai. Iya, doutór. Oke. Bele ona? Bele haree? Halo? Ya, doutór. Oke, oke. Atu, oke. Agora ba atu kontrolu kualidade de edukasaun, ita haree durasaun kontrolu, ida-ne'e ba iha pontu tolu mak ita haree, durasaun kontrolu husi ministeriál nasionál mai baze regularmente, artinya trimestrál, parte inspesaun nian, presiza desentraliza munisipál, prosesu hotu lalika presiza sentraliza, maibé ba mai sentraliza munisipál, presiza desentraliza administrasaun ba edukasaun munisipál. Entaun ita la'o ida-ne'e, iha tan pontu ida kompeténsia profesores hodi prepara programa hanorin, planu hanorin. Programa hanorin, planu hanorin. Hatuur objetivu hanorin. Hili no dezenvolve, hatuur objetivu hanorin atu atinje saida, bazeia ba konteúdu ida. Entaun, ne'e ba profesór. Hili no dezenvolve matéria hanorin. Artinya ne'e, ida-ne'e ita haree la atu, ita haree ba atu sai kualidade, ita haree ba profesór, nu'udar manorin ida tenke hatuur objetivu hanorin, hili no dezenvolve matéria hanorin, hili no dezenvolve estratéjia hanorin, hili no dezenvolve média hanorin, tuir buat ne'ebé mak iha, hili no fó vantajen ba rekursu aprende. Tantu ida-ne'e determinasaun iha profesór, profesór mak bele, tenke be kreativu atu halo ninia, iha hatuur objetivu ne'e iha planu de aula, dezenvolve matéria ne'e mós hanesan, ba iha matéria, iha dezenvolve estratéjia hanorin ne'e maneira profesór ida-idak ninia, modelu ida-idak ninia, estratéjia ninia atu hanorin ho oinsá, bazeia ba konteúdu ne'ebé mak nia iha, nia mak dezenvolve rasik oinsá, hili, ida-ne'e haree liu ba profesór, manorin. Iha dixiplina teknolojia edukasaun nian, iha ne'ebá ema haree liu ba creative process research management ho assim. Iha ne'ebá ne'e iha ita haree liu ba kriasaun, kriativu de husi profesór, kria. Ora prosesu, research ne'e prosesu ida ne'ebé ita atu uza, assim, atu uza, menggunakan, atu uza saida. Iha ne'ebá ne'e iha creating ne'e ita haree problema ba edukasaun, filozofia teknolojia edukasaun, dezeñu, peskiza no analiza ba dadus, hanoin kriativu no krítiku, ne'e liuliu ba iha profesór, haree liu ba profesór. Ne'e ema manorin maka tenke haree buat ne'e halo didi'ak, tenke kriasaun, kriativu. Sira iha bele mós, sira ba hotu-hotu, maibé ida-ne'e ita prefere haree liu ba doutór, ba sira ne'ebé maka hanorin. Jestaun, management, jestaun. Mengelola. Hanesan atu jere, no tau kala jestaun projetu informasaun nian, polítika regulár edukasaun. Ne'e haree iha nivel ministeriál, ou nivel governu nian problema, nivel ministeriál. Jestaun. Tantu iha jestaun eskolár mós bele ba haree iha dirijente sira mak halo buat ne'e. Iha assim, ba iha atu uza saida. Atu uza saida mak ita atu eleva kualidade edukasaun, atu uza saida mak ita atu atinje kualidade edukasaun nian. Iha ne'ebá ita haree be human performance, technology, narsam, adaptasaun, étika teknolojia edukasaun, hanesan atu uza teknolojia tuir ninia narsam étika, semináriu teknolojia edukasaun, peskiza ho MKPD. Materiál sira ne'ebé suporta. Mak ne'e, mahon slide, mak ne'e karik iha pergunta ruma, depois ha'u-nia aprezentasaun mak ne'e. Obrigadu ba tempu, ba doutór. Tá bom. Fó mai ha'u. Di'ak, ha'u-nia parabéns, hato'o ona, husu ba maluk sira, ne'e? Karik iha pergunta ruma, ne'e? Bele hato'o pergunta. Depois. Ok, tuir fó tempu ba kolega sira, se karik husu karik. Iha pergunta ruma, kolega sira? Lae. Perguntas? Lae ka? Iya, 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 doutór. Oke. Iya, doutór di. Ya, ya, bele. Ya, boa tarde ba doutór, i boa tarde mós ba profesora Alita, ne'ebé maka aprezenta ona ninia rezultadu. Ya. Obrigada. Ya. Aniceto mak husu, ne'e? Sin, sin, sin. Oke, ya, ya. Ne'e tanba, ne'e tau valór, tenke temi naran, eh. Oke, ya, ya, bele Aniceto. Sin, iha ne'e ha'u hakarak husu de'it. Iha be slide ida primeiru, iha ne'ebá iha problema 10. Iha slide primeiru iha problema 10. Sin. Iha problema 10 ne'ebé ita identifika ona. Katak problema ne'e hadi'a. Agora, ha'u-nia pergunta. Oinsá problema hirak ne'e karik ita atu hadi'a ho sistema estadu ida ne'ebé daudaun ne'e iha? Problema hirak ne'e ita atu hadi'a, maibé haree mós ho ita-nia sistema estadu, ne'e primeiru. Segundu, depois de ita haree sistema estadu, ita mós haree fila fali ba iha sistema governu ida agora. Ita-nia sistema governu. No ikus liu, husi sistema estadu ho sistema governu rasik, oinsá ita haree ba iha kualidade edukasaun iha governu. Repete, por favor. Ha'u hakarak husu problema 10 ida ne'ebé ita identifika ona iha ne'ebá. Sin. Husi problema 10 ne'e liga took ho ita-nia sistema estadu ida ne'ebé iha, katak ita uza sistema estadu ida ne'ebé demokrátiku, ka demokrasia. Sin. Segundu, depois de problema 10 ne'ebé ita haree tiha, ita mós haree fila fali ba iha ita-nia sistema governu ida ne'ebé iha, eziste iha Timor. Oinsá ita atu eleva kualidade ida ne'ebé di'ak, haree ba iha ita-nia sistema estadu, no mós haree ba iha ita-nia sistema governu daudaun ne'e. Oke, ya. Bele responde, Alita, ya. Pokoknya, resumidamente de'it, badak de'it, lalika naruk. Sin, doutór. Di'ak. Ba kestaun hirak ne'ebé mak ha'u tau iha ne'ebá, pontu 10 ha'u tau iha ne'ebá, oportunidade estuda, buat hirak ne'e hotu. Se karik haree ba sistema governu demokrátiku, hanesan ohin ita-boot dehan sistema governu, estadu demokrátiku, i governu agora la'o daudaun ho sistema ida agora daudaun, ne'e? Ita ko'alia ida agora ho situasaun pandemia, ou situasaun ida, situasaun pandemia, ou pandemia, ou antes. Mas ita ko'alia dehan buat ne'e la narsá, la sees malu. Só que uluk ne'e, uluk ida seidauk pandemia, ho ida agora, ida agora piór liu ida antes pandemia. Mas bazeia ba ida-ne'e, saida mak ita atu halo ona? Ita, Ita buat ki'ik, ita atu husik ki'ik mak bá ne'e, mudansa sira-ne'e ita atu haree iha nivel administrasaun. Importante liu ita atu haree ida-ne'e, ba iha inspesaun. Ha'u buat sira-ne'e hotu atu la'o ho di'ak, atu eleva kualidade, atu kontrolu ida ne'ebé mak di'ak, di'ak liu, atu halo, ne'e maka kontrolu ida ha'u tau iha kraik. Kontrolu atu haree kualidade. Agora daudaun la tuir standar, la toka standar. Maibé, kontrolu ida-ne'ebé mak fó todan ba nivel inspesaun. Inspesaun sira tenke para prosesu aprendizajen ne'e. Profesór, estudante, prosesu aprendizajen. Agora, só ita bele haree ida-ne'e de'it. Ha'u haree só ida-ne'e bele halo tanba prosesu hotu la lele. Agora, ha'u sei fala de'it agora, antes de pandemia, agora ha'u sei fala pandemia, mas piór. Maibé ita konsege la'o, balun de'it, liuliu eskola públiku. Mas eskola privadu, ha'u hanoin di'ak, mas eskola públiku mak di'ak. Ok. Ya, mais ou menos depois. Ah, ne'e, tanba ne'e maka ita haree ladún moos. Ok, maibé di'ak. Depois sei nafatin. Agora, tuirmai tempu fó ba Joanina, orsida ne'e, profesora Sebastiana ou profesór Gema atu fó perguntas, ne'e? Ne'ebé, imi na'in-lima de'it. Bele, bele, doutór. Tanba imi na'in-lima mak partisipa, imi na'in-lima mak partisipa, ne'ebé, ne'e, orsida agora, Joanina mak aprezenta, depois, profesór Sebastiano G. Barreto mak husu, i ba semana oin, sira restu be seidauk aprezenta, na'in-tolu ne'e mak aprezenta fali. Ok? Di'ak, doutór. Di'ak, di'ak, doutór. Agora, Joanina, tempu ba Doutór, Joanina. Ha'u bele. Di'ak, doutór. Lae. Doutór, ha'u bele halo intervensaun uitoan. Ya. Ha'u bele halo intervensaun uitoan ba. Bele, bele. Bele, bele, ko'alia. Ha'u foti de'it minutu ida. Ok, bele. Aprezentasaun señora ne'ebé mak husi slide hira ne'e, tuir ha'u haree ne'e, nia tama hotu iha kompeténsias profesór sira. Ne'ebé kompeténsia ba profesór sira ne'e, loloos ne'e iha pontu haat, bazeia ba kurrikulares nasionál Timor-Leste ninian. Ne'ebé mak primeiru ko'alia kona-ba domíniu do conteúdo, língua. Da língua, metodolojia i étika. Entaun, ya, ne'ebé mak ohin halo aprezentasaun ne'e, nia monu hotu iha kompeténsia ba profesór sira iha konteúdu haat ne'e. Ne'ebé, loloos ne'e, ha'u sei iha perguntas, maibé ha'u labele hato'o ona, tanba doutór fó tempu ba fatin seluk be. Ida-ne'e de'it mak ha'u iha ha'u-nia intervensaun. Ok, depois sira profesora Lita haree para emenda be PowerPoint. Tau hanesan ida-idak ninia kompeténsia ne'e tau saida para labele tau hamutuk hotu, ne'e ka? Hanesan ohin be mestre Zé husu ne'e, ne'e? Ok. Entaun, deskulpa, ha'u la rona ohin, ha'u la rona ohin. Entaun, mestre Zé Barreto, bele saida fali. Repete fali para orsida profesora Alita, nia bele saida fali. Ya? Ah, ok. Ya. Ya, ha'u bele repete, repete. Usulan. Usulan. Ninia pergunta ka? Ne'e la'ós pergunta, ne'e hanesan husu, hanesan proposta, ne'e, opiniaun para bele muda, ne'e, iha PowerPoint karik. Ne'e saida, ne'e, konteúdu sira. Oke, bele. Bele, ne'e la'ós perguntas, maibé ha'u hanesan intervensaun de'it. Ya, intervensaun. Intervensaun hadi'a de'it. Tanba esplikasaun husi slide hira ne'ebé mak ohin aprezenta ona. Husi primeiru to'o finál, ne'e bazeia ba haree ba iha kurrikulares nasionál ne'e, nia monu hotu iha kompeténsias ba profesór sira. Entaun iha kompeténsias ba profesór sira-ne'e iha buat pontu haat importante, ne'e mak ida domíniu konteúdu, domíniu língua, domíniu metodolojia ho étika morál. Entaun buat hirak ne'e mak atu define didi'ak para nia labele tau kahur malu hanesan iha ne'ebá ko'alia kona-ba kondisaun reál edukasaun nian, depois konteúdu, kontrolu kualidade edukasaun. Buat sira-ne'e kan bainhira atu hamosu kualidade edukasaun ida ne'ebé mak di'ak ne'e, nia fila fali ba kompeténsia ba profesór sira. Ne'ebé, la'ós pergunta, só ke iha intervensaun de'it para atu Doutór, ami mós udan boot, doutór. Komu udan boot. Ok. Sin, sin, Lae, sin. Sira. Komu imi Maliana koordena malu depois, depois orsida ninia hanoin ne'e bele, oinsá para bele haree i bele adia iha, Ladún rona, ladún rona, doutór. Ok, ok, di'ak. Ok, di'ak, doutór. Ok, entaun tempu tuir ba Joanina, Joanina. Tá bom. Lae. Ok. Ya, Joanina, Joanina bele haree? Bele haree PowerPoint, Bele, Joanina? Bele, doutór, bele. Bele, doutór. Ya. Ya, boa tarde ba prezidente, boa tarde ba kolega sira. Karik lian la moos tanba ami udan, doutór. Lae buat ida, lae buat ida. Moos hela, rona hela. Boa tarde. Bele. Bele, bele. Bele rona, moos loos, mana Joaninha, halo favór. Ya. Ya, iha ne'e ita-nia matéria, Kapita Selekta, Teknolojia Edukasaun. Iha ne'e ha'u tau rezumu PowerPoint. La'ós ha'u-nia hanoin, maibé buat ne'ebé traballu doutór fó ba ita semana rua liubá. PowerPoint iha 4 ho 5. Ida-ne'e mak halo sai fali rezumu, la'ós ha'u-nia hanoin rasik, la'ós ida-ne'e, maibé copy sai husi internet fali. Di'ak, di'ak, bele, bele. Doutór, bele next. Ok. Next, tá? Next. Ya. Kestaun ba kualidade edukasaun. Deskulpa, doutór, ha'u iha problema uitoan. Ya. Kestaun ba kualidade edukasaun nu'udar problema ne'ebé kompleksu no multidimensionál. Aspetu kona-ba kualidade edukasaun, ohin kolega Alita ne'e ona tanba matéria ida-ne'e mai hanesan de'it, ita halo tradusaun, no mós oinsá esplika fó hanoin ruma, atu nune'e ita bele kompleta malu. Avansa de'it. Muda de'it ka? Ya, ha'u lee maibé ha'u labele halo naruk liu, tanba ha'u hanoin ohin kolega Alita ne'e ona klaru liu. Di'ak, iha ne'e, iha balu ha'u rezumu tanba ne'e ha'u labele tau kompletu. Iha númeru primeiru, oportunidade estuda ne'ebé maka la hanesan. Segundu, programa edukasaun seidauk tuir nesesidade kampu de traballu. Iha ne'e, ita hotu haree ba slide ida-ne'e katak, liafuan ida programa edukasaun seidauk tuir nesesidade kampu de traballu. Harii tiha eskola barak-barak, loke eskola mahasiswa ka instituisaun ou universidade barak-barak, maibé ikus mai alunus ka estudante gradua no estudante hotu karik, nesesidade de kampu de traballu ne'e la tuir. Por ezemplu, ita Timor seidauk iha fábrika boot-boot, boot-boot, maibé komu Doutór, bele rona, ha'u labele ko'alia maka'as karik tanba udan ne'e, doutór. Bele, bele, bele. Rona, rona, rona. Rona hela, rona hela. Rona, rona hela. Kontinua. Halo favór, bele rona, doutór. Rona, rona. Rona, bele rona, rona, rona. Halo favór. Eskola loke barak-barak, maibé la tuir nesesidade kampu de traballu, por ezemplu, iha universidade ka, ou iha ita-nia Timor, Loke ona, por ezemplu, la iha fábrika boot-boot, maibé loke ona departamentu ruma kona-ba indústria, departamentu ruma kona-ba fábrika. Maibé ikus alunu sira gradua atu ba fábrika saida, atu ba halo indústria saida. Tanba ne'e, iha leten, iha pontu segundu nia hatete. Doutór, deskulpa lai. Halo? Oke, tá? Doutór, deskulpa lai, tanba udan maka'as, ne'e, doutór. Oh, takun ona. Sei muda fatin, problema udan. Oh, iya, iya, iya. Númeru terseiru, kontrolu edukasaun seidauk. Oke, di'ak, ita uitoan. Sin, bele. Oh, labele ka? Oke. Entaun, komu nia labele, eh? Halo, ba maluk sira. Halo. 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 Labele, ne'e? Be, Señora Janina, bele aprezenta ka lae? Halo, Mana Janina. Nia labele. Oke. Se nia labele, oke. Ha'u hanoin be, Mestre José Barreto sira mós seidauk prepara, ne'e? Sin, sin, doutór. Oke, entaun prepara, mak seidauk hotu ida, doutór. Seidauk hotu. Semana oin, entaun na'in-tolu ba semana oin, ne'e? Di'ak, semana doutór. Oin maka saida? Ha'u husu liuliu maka, ne'e, ba Aniceto, Mestre Aniceto, o Señór Sebastián, para imi saida took Elizito o Júlio Bosco, se bele sira partisipa. Iha problema ruma karik sira bele kontaktu ha'u. Sin, doutór. Ha'u be sira semestre tolu. Ah, ko'alia maka'as mak ne'e ona. Ne'ebé orsida, Señór Sebastiano, Señór Aniceto, took be Elizito o Júlio, ou se bele haruka sira telefone mai ha'u, katak iha problema ruma, sira bele ko'alia ho ha'u. Di'ak, doutór. Di'ak, doutór. Se la saida sira halo lisensa para sira semestre tolu nafatin. Aban-bainrua kuandu saida bele mai ko'alia, se lae, orsida labele, ne'e? Kota Señora Luisa Abrantes, ne'e? Se bele sira na'in-tolu ne'e. Se sira sin, labele, doutór. Lisensa de'it. Doutór, karik kona-ba Señora Luisa Abrantes ne'e momentu be semestre 1 ne'e, nia deziste kedas, nia mai tuir dala ida de'it, ka dala rua ida, nia deziste kedas iha momentu ne'ebá. Ne'ebé semestre 2 ne'e mós nia la tuir, señór doutór. Entaun sira tau fali semestre 3 kedas. Di'ak. Lae, kayaknya Señora Luisa ne'e iha semestre 1 nia mai tuir dala rua de'it, depois la tuir kedas ona. Iha 1 kedas la tuir, eh? La tuir, doutór. Oke, agora ba kona-ba be Señór Aniceto ho Señór Júlio Bosco, ha'u hetan duni númeru husi kolega, no mós iha grupu ne'e duni, Elizito, sin. Ha'u kontaktu duni, maibé la iha resposta. Oh, la iha resposta. Entaun depois ha'u konfirma ho doutór Augusto, ha'u konfirma doutór Augusto. Dehan Señór Júlio Bosco bá duni iha ne'ebá, ko'alia ho señór, be doutór Augusto. Maibé to'o be narsa, to'o fali aula be nia atu tuir ne'e, nia la tuir. I ha'u tenta duni husu informasaun husi nia, maibé nia la fó resposta ida, doutór. Oke, entaun di'ak. Ha'u tenta tan, depois ha'u sei tenta tan. Depois tenta, depois ha'u mós buka took. Ne'e para se labele, sira lisensa de'it, la tira. Ne'e para di'ak, doutór. Tinan oin maka, semestre tuirmai sira tama mós la tira. Entaun, di'ak, doutór. Entaun ba saida, ba klase ida-ne'e se la saida maka entaun imi agora na'in-neen de'it. Ne'e ka na'in-neen be se bele kontinua ativu. Na'in-haat iha Maliana, ha'u hanoin na'in-haat ne'e kompak hela ne'e, se bele kontinua para to'o remata. I ne'e Señora Sebastiana ho Ana ho Dona Helena. Sin. Helena ohin komu atu bá vasina ikus be, nia ohin lisensa, lae ida. Sin, ohin ami-nia suku vasina, be, swab, doutór. Oke, oh, ya, ya. Ami ohin swab. Ohin dadeer ha'u bá, agora lokraik nia bá fali. Importante, sin, señór. Entaun di'ak. Entaun, por enkuantu agora, iha klase ne'e, ne'e, Anastácio, Aniceto, señór Sebastião, imi na'in-neen de'it, ne'e ka? Sin. Ne'e. Lae. Ya, ha'u sei na'in-ualu de'it, ha'u sei lae na'in-rua ne'e. Se na'in-rua labele, entaun imi na'in-neen de'it ona, ne'e? Di'ak, doutór, di'ak. Na'in-rua, be, na'in-rua seluk ne'e, ha'u señór Júlio Bosco ne'e. Tema ho, Elisito. Untuk ba iha média ne'e, tanba ida-ne'e mak, Oh. Señór Elisito, ha'u halo ona konfirmasaun. Ha'u husu nia problema, nia la, be, marka prezensa ne'e, mas nia la dehan mai ha'u. Oh, la hatete, oh. Sin. Entaun se bele, mestre José, se konsege sair, haruka sira rua telefone mai ha'u, ne'e ka? Para bele problema ruma, ha'u bele rezolve. Sin. Sin. Fó de'it doutór nia númeru bá. Fó de'it doutór nia númeru bá. Fó ha'u-nia númeru, sira telefone mai ha'u. Sin. Tanba agora besik ona atu saida ne'e, ne'e orsida sira, se saida, sira hein, be semestre tuirmai sira ativu fali mós di'ak. Tanba sira semestre 3 atu remata ona, ne'e kan ya soe tempu, ne'e? Sin. Oke, di'ak. Entaun, ne'e, komu ita agora, ita uza ona oras ida ho balu, señór Agostinho, orsida imi-nia prátika be seidauk ne'e, imi saida ona lai. Sin. Depois, sin, semana oin mai, depois señór Sebastiana avisa para señór Sebastiana, mestre Aniceto, mestre José, oh, señór Helena, José. Iha naran, rua mak uluk ka tolu mak uluk no di'ak. Di'ak. Para ita remata tiha aprezentasaun, ne'e? Para orsida hein para bele atu halo saida, ne'e? Ezame finál. Di'ak, doutór, di'ak, di'ak. Entaun, ha'u-nia tuir, ha'u entrega fali ba mestre Agostinho, ke iha prátika ruma ne'ebé seidauk saida karik. Di'ak, doutór. Mestre Agostinho? Mestre Agostinho? Telefone mestre Agostinho. Mestre? Hello? Entaun mestre tama fali ona ba prátika ne'e. Sira. Oke. Di'ak, di'ak. Oke, ya. Be, ohin be gangguan, ohin be sira ko'alia ne'e, husi ne'ebé mak ko'alia hotu ne'e. Keta uza ida de'it karik kan sa. Oke. Entaun mestre. Ne'ebé mestre saida lai, ami tama ohin be Maliana nian, ninia be jaringan kotu uitoan be, ha'u-nia ba maluk sira, orsida Maliana ninia, kuandu mai pergunta, ita tuir mai ne'e, orsida halai pergunta lai, depois maka ita tama ba, ne'e, aprezentasaun sira seluk. Ne'ebé orsida señora Sebastiana, señora, ne'e, ou tan señór José mak halo pergunta ne'e ba, saida, ba Joanina. Oke, entaun ne'e entrega ba mestre Agostinho, atu bele preenxe ba prátika. Boa tarde. Agora tama tan be prátika. Oke, jadi tama ita-nia materi ne'ebé agora nian se sira, Doutór, ami udan boot rona, doutór. Ai, Jesus Cristo. Halo? Sin. Ha'u, oke, jadi, ita-nia materi ne'e, ligasaun nafatin ho be sira, be doutór nian, jadi sira aban ita tama loos. Oke, agora ita Boa tarde, mestre. Mestre, boa tarde. Be, ida be, jadi, materi balu software ne'e instala ona. Software ne'e instala ona. Só ke hein ita-boot nia esplikasaun para ami atu bele narsade, doutór. Ida-ne'e de'it, doutór. Ha'u-nia ida-ne'e de'it. Boa tarde. Ne'ebé, doutór, aban dadeer ita-nia aula iha ka, doutór? Fonétika nian ne'e? Aban ita iha Halo, mestre. Matéria fonétika nian. Ya, di'ak, di'ak. Jadi, di'ak. Mestre Aniceto, halo instalasaun seidauk? Mestre Aniceto, señór José, halo instalasaun be aplikasi naran. Só ke sira ne'e ba. Halo instalasaun. Tanba be, nian. Instala ona seidauk? Doutór, ha'u-nia seidauk. Oke, berarti agora seidauk, doutór. Oke. Laptop iha la, jadi aplikasi ne'e download, depois ida be, ita-boot sira iha be, iha ba download tiha, depois halo instalasaun. Jadi usahakan aban ne'e tama ne'e, ita sira praktik loos ona, oke? Ne'e para aban, ne'e para ita bele firma. Tanba sira iha e-learning, e-learning sira, ita halo publikasaun de'it ona, oke? Jadi minimal hanesan falta ita-boot sira, falta de'it video editing ne'e. Oke. Tanba ha'u-nia, ha'u tenta, tenta mós la. Bele download ka lae? Nia be link ha'u kirim ona ba iha be. Grupu. Sin, iha link ne'e, iha link ne'e mak ha'u be tenta, maibé ne'e mak la di'ak, ne'ebé ha'u orsida ha'u tenta took be download de'it. Sin, sin, sin. Sin, download tiha mak install. Oke. Oke. Ata, berarti mana Janina, Janina masih dalam? Halo? Halo. Mana Janina? Halo, mestre, ha'u-nia iha. Mana Janina, mestre, kayaknya udan be nia dala ruma be labele rona karik, mestre. Ya, jadi, ita, ha'u bahas ulang fali be, semana kotuk ita treinu, oke? Jadi, ita aplikasaun naran Filmora ne'e ba halo video editing. Video editing saida mak ita presiza treinu, ya, kona-ba oinsá hatama media iha laran, depois hatama múzika, hatama testu, halo transisi, transisi ne'e hanesan video ida ba video film ne'e, ita hanesan fó espasu saida. Filter, filter ne'e lebih fokus ba ita-nia video ne'e, oinsá para ita hadi'a nia warna, nia, ejemplu hanesan ne'e, ejemplu, ya, ita muda, ya, ya. Sin, sin. Ita filter muda tiha hanesan ne'e, sai hanesan ne'e, ne'e, ya. Ya. Oke, ita halo overflow, overflow, jadi tampilan hanesan ne'e. Jadi presiza ita mós halo nia elemen balu ne'ebé iha laran. Maibé presiza ita download gratis de'it. Oke. Halo spesies dan video rua tolu dala, ita bele halo hamutuk, contoh ejemplu hanesan ne'e. Ita bele halo hanesan ne'e. Video rua hamutuk, ita bele halo hanesan ne'e. Oke. Ne'e ita, oke. Depois, ita hotu tiha ita aprende kona oinsá, halo tan, oinsá ita halo publikasaun. Publikasaun, depois ita halo, ita uza parte ne'e. Oke. Se ita aprende, área ida-ne'e. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia. Ida-ne'e mak tools importante ne'ebé ita sei aprende, oke? Agora, ya, ita sambil haree de'it, depois aban mai ne'e, ita fokus ona, ya. Se usahakan aban ne'e. Bele, doutór. Halo ita bahas ida. Ne'e para ita-boot sira bele komprende, oke? Baik, ita bahas ida, ita hakarak hatama matéria laran saida. Ita klik mai ne'e. Nah, klik mai ne'e, depois ita bele file, open, selae ita uza import. Import file ou import folder. Bele mós ita langsung loke langsung folder, mai. Bele haree kan? Halo? Oke, jadi ita hatama video cara ya. File, import file. Infra file ba jadi infra file, depois ita mós follow ida. Ita mós bele hatama husi kámera, la telefone, oke? Ujian ita. File, folder, camera or phone. Halo? Sin, sin, doutór, rona uitoan. Oke, ujian ita tama vídeo la, ujian ita export vídeo tama ne'e, depois editing. Berarti área ne'e, jadi, hanesan sudah. Ne'e ita, jadi ita sudah belajar, jadi foin mak tama ne'e, oinsá mak tama editing. Cara rua ita editing, contoh ita klik lai, nah, vídeo ne'e. Ita bele atur ne'e mós di'ak. Halo editing ne'e ita bele atur ne'e. Ezemplu, ita hakarak hili husi komesa husi ne'ebé to'o ne'ebé. Ita bele hili, rasa ne'e langsung ba klik, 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 rasa ne'e, langsung ba klik, ne'e mós di'ak. Bele mós ita klik kanan, depois rasa ne'e ba klik mós di'ak. Rasa ne'e mós di'ak. Oke, ne'e mai ne'e. Oke. Oke. Lalu nah, ulang, oke. Ujian ita hakarak tama vídeo ba, ne'e kan vídeo ita tama, ita presiza editing, maka tama ya. Ne'e ita klik ba try. Klik muda mai ne'e para ita bele halo editing. Oke. Vídeo ba. Oke. Ujian ita vídeo hakarak halo ne'e. Tahap pertama, halo cutting. Cutting hanesan vídeo ne'ebé ita la presiza ita apaga. Ujian ita halo apaga husi ne'e to'o ne'e. Muda to'o ne'e, depois klik ujian ne'e. Oke, bele loos ita klik ujian ne'e, oke? Lae, uza kontrol B mós di'ak. Kontrol B. Nah, bele uza kontrol B. Kontrol B, otomatis cut ne'e, ne'e cut ne'e. Cut, ita bele hasai tiha. Bele uza kontrol B. Bele mós ita muda de'it. Kita kira aman. Halo muda de'it, to'o ne'e. Halo cut de'it ne'e. Tanda de'it, tesoura ne'e, klik ne'e. Até vídeo ne'e cut ne'e. Dia cut ne'e. Jadi ita bele hakarak cut, rubah tu, jadi hakarak cut hanesan ne'e. Ita sekua. Funsaun kua ne'e para ita hili vídeo ne'e lagi kasai tiha. Oke? Ka ita edit, presiza halo edit. Oke? Contoh ini. Oke, ne'e cara halo cut. Jadi, oinsá para ini kan vídeo lama, ita-nia vídeo. Ita hakarak hasai tiha nia lian. Ita klik ya, depois ita klik audio defect. Audio defect berarti nia lian sai tiha ne'e. Oke, jadi ini. Nah, ini kan nia lian ya. Agora ha'u hasai tiha ne'e. Ini kan cut, ha'u hasai tiha ne'e. Poin selesai. Nia lian la iha. Nah, oke, nia lian la iha, oke. Nah, tanba ita bele halo cut nia audio. Oke. Jadi ita hakarak apaga, klik leten, depois del, kan klik keyboard. Otomatis ita apaga ona audio. Ezemplu hanesan ne'e. Oke. Setelah hotu ita, saida ita presiza aprende ini. Klik kanan, depois ita hakarak, ita bele uza kontrol nia kontras, nia, ita bele haree nia kontras, ita bele haree vídeo, sorry. Oke, ha'u muda ne'e otomatis nia kontras muda to. Nah, ne'e uza kontras. Satu lesen ne'e, ita bele atur ini, vídeo ita bele atur ini. Oh, ya, brightness. Brightness ne'e nia naroman. Naroman uitoan, nakukun ka, doutór? Ita uza ne'e, sin. Depois ita bele atur nia tints, ya, ita bele atur sin. Oke? Ita bele regula ne'e. Oke? Ita bele atur uza, ita 3D dulu, uza tints. Bele sai hanesan ne'e, lalu sai hanesan ne'e ba. Ita bele hili, dia cakar itu, oke? Ya kan speed. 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 Klik. Ita bele haree ya, ita bele haree ya. Oke. Oke, jadi misalnya, jadi ita edit baca terus ini. Ita bele haree. Agora ita hakarak atur fali. Jadi ita hakarak atur, ita klik kanan, terus ini editing. Ita bele atur serta. Bele atur nia temperatura, nia temperatura. Depois ita 3D. Ita atur. Ya, kala, nia kór, temperatura nia kór. Nia atur nia kór. Depois ita bele atur lighting. Naroman. Nia atur. Oke. Depois atur nia kór, kór dasar. Oke, contoh apa lagi? Oke, 100 set present. Nah, saja misalnya saya ada income misalnya. Jam saya sih. Tapi kita ingin atur oinsá desain. Jadi, antes ada apa kita siapin. Oke. Kalau kita ingin kita apa-apa dengan ini apa dengan ini. Ini teknik tidak ada tuh. Cut, depois halo editing. Depois ida taka sai tiha, nia audio menjadi ini. Oke. Ini teknik satu, tahap pertama kita, ya, komplain mau editing. Firma ita hakarak sai tiha ne'e, hatama vídeo, audio, oke. Firma ita hatama múzika ba laran. Kalau iha audio, ya, Filmora ne'e nia iha referénsia paling yang tapi download langsung tiha. Bele mós ita hatama, depois ita hakarak contoh ne'e. Tinggal ita download, hatama. Oke. Video tama tiha ne'e. Contoh, ha'u sai tiha, tama fali. Dia maka tama tiha. Balun download, bele hatama, balun mesti bele hatama rasik, hatama rasik, hatama rasik. Klik ne'e, depois. Oke, ita klik ne'e, depois klik kanan. Klik ne'e, mai import file. Ita bele hatama múzika. Ezemplu, jadi hatama múzika. Tinggal hatama dan rasa ne'e. Oke. Ne'e ita cara sa hatama múzika ba laran. Baik, ne'e sai hatama testu ba laran. Ita-nia video ne'e, testu ne'e, depois ha'u hatama testu ba laran. Oke, ne'e, ezemplu. Jam 4 tes múzika ne'e. Oke, agora múzika ne'e ita hakarak oinsá ita edit. Tinggal klik, double klik, ne'e. Ita klik tiha, depois taker. Pakai, depois taker. Ita klik ne'e, depois apa, contoh dia pas ne'e. Nah, sini. Setelah itu, ita klik, depois ita atur ukuran saida. Ne'e, testu ne'e be style. Ita bele halo. Oke, dia masih. Oke, depois ita atur nia ukuran hira. Oke, dia masih. Muda ba klaran, depois ita pilih nia style. Oke, setelah hotu, ita bele atur tan ne'e. Troka nia kór, tama ne'e. Depois ita klik. Jadi, ita hatama teks. Jam hata ne'e. Jam. Oke. Dengar ya? Halo? Halo? Oke, jadi halo, halo, mestre haree hela. Akompaña hela, mestre. Aja, Mas. Tes, Mas, oke. Ya, cara Akompaña, mestre. Ya? Maske udah bot. Oke. Ulang kali, ya. Jadi, ita agora tama vídeo, ita uza ne'e. Se uza vídeo ita-nia rasik, ita klik mai vídeo, depois ita mai import, depois mai import media file. Depois contoh jam hawata import video audio ne'e. Oke, artinya akan misalnya múzika ba laran. Oke, cara múzika ba laran. Ya, jadi. Oke, nia tama múzika. Oke, agora ita sai tiha, nia teks. Agora ita tama nia title iha laran, teks ita klik ne'e. Klik, ezemplu, ita klik ne'e, depois ita buka nia modelu. Ita tampilkan misalnya title ne'ebé ema nia, tinggal copy ita halo de'it. Ita tinggal download de'it, minimal koneksi internet. Maibé ita latihan, jadi tinggal saida mak nia de'it. Contohnya, klik tiha, otomatis title mós iha ne'e. Oke, ita sai tiha, ita tinggal ita tes ini. Ita klik dala rua, ita mai ita troka tiha. Ini kan pada ini. Baik, contoh saja. Tama sini. Mestradu Teknologi Edukasaun, Teknologi Edukasaun. Ezemplu sini. Ita tinggal atur. 60. 60, 50. Satu. Oke, ya, maksudnya. Yang klik ita tes ini, klik troka. Nah, materi. Kapital, kapital, kapital. Laptop. Jadi kita tes itu. Berarti kita belakang gambar atau teks, oke? Contoh, muda ke mana, depois kita kayak contoh aja dulu. Ita hatama teks, vídeo ba laran, ya. Kapás, doutór. Ita, asal kalian. Oke, jadi aban halo instalasaun, ne'e para aban ita fokus, oke? Sin, sin, di'ak, doutór. Di'ak, di'ak, doutór. Di'ak. Jadi, hatama teks ya, Pak. Oke. Oinsá ita halo, contoh, halo mai transition, transition, halo? Halo, halo. Kontinua hela, ma. Kontinua ba, ma, doutór. Doutór, ami rona, doutór ko'alia. Oke, jadi, hanesan vídeo ne'e ita cut tiha, kuat tiha, para supaya nia ita kuat ne'e muda entre mai ne'e, mai fali ba ne'e, nia labele ita sá para agak rapi tuan, nanti dia belum. Ita sá para rapi, ita uza teknik ida, uza transition. Amen, ita transition. Oke. Contoh. Nah, jam ita buka. Ita buka yang B. Oke, contoh ini. Nah, rasa mai pas ya, oke. Berarti transisi agora ini, oke. Agora ita start sini, ita tes. Nah, dia mudah, mudah, ya, slide, ya, mudah transisi. Ita hakarak apaga fali, tinggal klik, delete. Oke, jam ini. Highlighting, terus. Tekan, kalau luar, kita rasa sini. Rasa luar. Oke, jam ini, kita tinggal klik. Nah, dia punya agak smooth, ya, transisi, oke? Oke, oke, halo transisi. Agora filter, filternya saida, filternya tidak mudah deh. Dia bercakap mudah saya sini. Saya sini kan, dia saya sini. Kita tinggal klik filter. Filter, kita contoh hal rasa main ini. Filter pas ini, pas filter, dia pas ini. Edit ini, pas filter ini. Ini kita edit kan? Oke. Kita edit tiga atur ini. Tapi oke. Enter. Ya, oke. Ya, kan ya, filter normal kan jelas. Saya, kita tambah ini filter. Ini ya, saya. Tapi filter, tapi rasa orang dia, kalau kan metode ini. Berarti filter itu ke sini. Oke, diam. Filter transisi. Filter transisi. Oke. Cara menyetel filter. Oke. Mai ita overflow. Kalau overflow, saya overflow. Overflow, kami, kita overflow. Oke. Ini contoh overflow. Oke, contoh apa yang overflow? Ya, ini. Berarti mai ita ini audio overflow. Ini agak terang, kita coba buka overflow. Contohnya ini. Kita lihat. Nah, ini aja ini, yang saya kata. Nah, ini nah overflow. Oke. Kita berharap overflow. Oke, jadi bazeia ba ita-nia di, ita-nia video ne'e, tapi edit video sebentar, ya, atur lagi. Oke. Overflow plus elemen. Nah, elemen ne'e ita bele halo pertama saja ne'e. Ini kan model sa. Manu, nah, contoh halo rasa. Overflow. Jantung dia tuh. Halo? Oke, contoh yang klik, lebih mudah sekarang. Overflow model sa. Saya klik dalam ruang, kita atur. Apa di slide ini mudah sini, sini. Terus ini. Itu ini. Ini style overflow. Persen sini. Oke, contoh ini kita overflow. Ini dan. Oke, oke. Oke, kita masalah halo. Nol liña ba. Halo, halo. Ini. Halo, entaun halo screen. Screen mesti ini, ini. Mana ini, bos? Sama satu nia opacity ini, gitu. Ini, nah. Ya, ini agak transparansi. Oke. There is a soft light. Nah, ini mana? Soft light. Terus ada halo. Nanu, jadi ma, tamane apa sih? Kita beratur, kan buat kita, kita beratur dari kita. Kita beratur sini, beratur sini, kita mudah benar itu ini akar. Jadi akar hakun itu. Kuan itu. Terus, oke, ya. Terus kita akan, halo? Bele haree? Haree nia. Journey. Kita tahu, kita tahu, kita tahu, ini, nah. Di download kali ini. Download lagi. Oke, contoh sini. Pessoal. Kita mau kalau rasional dia. Kalau nia turun. Terlalu boas ini ketinggalan waktu. Oke, contoh terkait keluaran. Oke. Sudah ada? Ini cara overflow. And then basically kita itu sebenarnya tentang hand driving, gauge, jadi aja. Izin nia tools, izin nanti tinggal kita download deh. Oke, contoh ini text, model bahasa, emotion, apa gitu belakang gerak. Kita tanya explicit, explicit akan video dulu. Oke, contoh akan explicit ini. Ini dia, oke, contohnya. Rua jadi ini. Cara-cara tahu eksplisit. Jadi minimal kita perform satu, dua, tiga, empat, lima, tujuh, boleh kita berhala masih dia, itu yang penting. Cara kita tahu, kita tools pertama, kita masih diatur. Jadi yang mati maka ini latih. Video latih, ya, rek mati. Video latih, posisi latih, apa? Mati. Tinggal klik ini, Pak, video aktif, Pak. Ini misalnya sana. Klik ini, karena ini yang mati, ya. Mister nia esplikasaun problema. Halo? Jadi, kita akan mudah, sebenarnya atur nia bisa, contohnya hari ini kita atur nia bisa. Nia audio, video ini, kalau mati, kita klik ini, ini perlu aktif. Klik tanda pas ini, perasa. Asa ema ne'e matan ita klik lihat. Karena dia tanda silang ya. Ini berarti posisi kita nia video ne'e, area ne'e, nia mate, ya. Mate, nia mate, contoh ini. Nah, tes sudah tuh. Video lakon. Oke, kalau mau sekali kita klik lagi, ya. Lakon, mau sekali. Hah? Video, oke, ya. Ya. Jadi, kita main ini. Jadi, banyak ya, kita akan mudah tes, tinggal klik ini. Jadi, kita akan editing, tinggal klik, double klik ya. Ini elemen. Ini, kita ini, apa, mana dulu? Tinggal atur deh. Troka warna, misalnya. Troka warna yang itu, ini, Ya, baru kita akan selesai. Seperti ini, style font. Ini semua. Oke, contoh, kita teksnya saya sudah tambah track, oke. Konten. Oh. Yes. Oke, teks. Ini kita klik ini. Oke, jadi teknik dasar ita presiza hatene. Oke, ya aban ita presiza bele instalasaun ona para aban ita bele handle. Bele tuir. Halo? Jadi, ya, ita halo vídeo ita utiliza de'it Filmora, minimal standar paling ki'ikoan liu ita bele halo, halo editing simpel liu ita jadi, ya. Iha perguntas? Iha perguntas ruma? Perguntas la iha, maibé só úniku problema mak ami utiliza telefone be ninia letra sira-ne'e haree ladún moos. Oke, oke. Agora aban sini, laptop iha, no? Sin, instala hotu ona, doutór. Lap iha no instala hotu ona, doutór. Oke, falta, maun Jil, instalasaun hotu ona seidauk? Mana Lita, Mana Joanina. Ha'u-nia seidauk, ha'u seidauk halo instalasaun, tanba ha'u tenta ona instala, maibé iha telefone ne'e nia labele instala la di'ak. Importante halo instalasaun, download hotu lai, halo? Importante download hotu lai, mak chat mai ha'u pribadi, depois ha'u ajuda hanorin, oke? Liuhusi Zoom, oke? Oke, di'ak, doutór. Jadi importante mak halo download ona. Oke, di'ak. Oke. Agora, Mana Joanina, hotu download seidauk? Halo? Halo? Halo, halo. Rona hela, doutór. Oke, oke. Rona hela, doutór. Ya, aplikasi download kan seidauk? Ha'u-nian download, install tiha ona, doutór. Oke, oke. Maun Quintino. Oke, se hanesan ne'e, entaun aban usahakan prepara importante ne'e, vídeo ida, teks, vídeo, áudio. Sujestaun, doutór. Sujestaun de'it. Prepara tan. Ya. File tolu ne'e para preparasaun ne'e ke sini. Jadi, iya, naran file ruma, prepara lai. Depois ita hatene vídeo hodi ita sira bahas fali, tékniku oinsá mak ita halo. Iya, iya. Cara be teori nia konseitu oinsá ita, iya, forma, sira, media sira-ne'e para haree ba di'ak, entaun ne'e mak ita baca teori ita ba. Iya. Karena awal, iya. Oke. Sin. Karik, doutór, sujestaun de'it, esplika de'it, ami tuir ladún di'ak, se bele, sa ami mós ita-boot saida iha ne'ebá, ami ne'e praktek tuir buat ne'ebé ita-boot hato'o ne'e, ne'e karik di'ak liu, doutór. Sin, sin. Esplika de'it, dala ruma ami la praktek, ami bingung, mestre. Sin, sin. Aban ne'e ita komesa ne'e. Sira aprende husi media, ida to'o foto, ita langsira, ita ulang fali, oke? To'o ata múzika, edit múzika, step by step. Di'ak, doutór. Ya, ya. Ya. Ha'u hanoin hanesan ne'e mak di'ak. Para prepara mak vídeo, áudio, otan de, sira gambar ruma, oke? Hal tolu ne'ebé. Di'ak, di'ak. Ha'u iha ona vídeo, múzika. Vídeo ne'ebé la iha lian, ho múzika. Ne'ebé hein de'it, di'ak, doutór esplika mai, ha'u koko atu isa. Ha'u. Ya, ne'e para aban ita mai bahas ne'e, ya, ya, depois ita bahas, oke, mai. Nah, ya, ita ya. Vídeo, ya, ya. Ita bele update vídeo hatene ona, ita komesa tama ona, bainhira ita halo, iya, sin, halo publikasaun, mezmu ita liuhusi Facebook oinsá, liuhusi YouTube oinsá, depois ita liuhusi aplikasi sira. Halo. Hanesan model oinsá, depois ita aprende duni, oke? Depois ita publikasi iha média sosiál ne'e oinsá. Jadi ita halo vídeo oinsá para nia, ezemplu, kada vídeo sira, ezemplu, ita kada halo publikasaun iha YouTube ne'e, presiza nia ukuran hira. Presiza hira para nia bele upload, para nia bele suporta hira. Ita bahas step by step ba kazu sira, oke? Nomós keta haluha ida sira, halo be sira, kria Gmail ida, Gmail. Oke. Oke. Oke, Gmail. Depois kria tiha Gmail para ita sira ita bahas, oinsá ita kria ita-nia channel YouTube rasik. Depois ita hanorin, sira live, hanorin live oinsá. Depois ita sira aprende tan oinsá ita halo Google Form, aprende Google Form, Google Meeting, depois Google Classroom, depois ita aprende oinsá utiliza Zoom. Oke, sekalian ita aprende oinsá halo publikasaun. Oke. Oke, entaun mak ne'e até aban ita aprende. Jadi, ita aprende be halo praktik. Jadi, sira usahakan be maun sira, jadi sira halo instalasaun, download hotu, depois kontaktu diretamente mai ha'u, depois ha'u sira tutur. Uza Zoom, depois hanorin step by step. Para aban ita lalika hanorin malu instalasaun. Aban ita hanorin malu, oinsá prátika utiliza aplikasi ne'e. Ya. Oke. Entaun, mak ne'e até aban. Iha pergunta ruma? Halo? Laiha. Oke, se laiha, até ita-nia mate tola ne'e. Aban ita foin bahas. Oke, oke, se laiha ne'e ita taka ona, eh. Oke, loos ona, eh. Ba semana oin sira seidauk aprezenta, prepara para aprezenta. Oke, di'ak. Toma, obrigadu, até aban.